Kanapa jadi ulun memadahkan kegiatan ini adalah kegiatan nang mulia? Inda zikri sholihin tanzilur rahmat. Apabila disebut urang soleh, maka di tempat itu turun rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kita sering bertanya, pengertian rahmat itu apa? Kita rancak menyambat rahmat, dapat rahmat, arti rahmat itu apa? Ketika disebut aulia-aulia Allah, ketika disebut urang soleh, maka di tempat itu turun rahmat. Artinya, rahmat itu ada dua, rahmat yang di dunia, kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala dosa-dosa kita. Jadi dengan kita menyebut aulia Allah, maka dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat yang kedua, kita akan dikumpulkan lawan urang nang rancak kita sebut di dunia itu. Berarti bilanya kita menyebut aulia Allah, maka kita akan dikumpulkan dengan aulia Allah itu di dalam surga kelak. Apakan lagi, pada malam hari ini kita bukan sekadar menyebut urang soleh. Pada malam hari ini kita bukan sekadar menyebut wali Allah, tapi nang kita sebut adalah aslahus sholihin, pemimpin urang yang soleh, yaitu adalah Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita yakin di tempat ini penuh dengan rahmat, penuh dengan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita yakin mudah-mudahan dengan perkumpulan ini Allah Ta'ala kumpulkan kita dengan Rasulullah di hari kiamat di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Isra Mi'raj itu adalah perjalanan yang luar biasa dan ajaib. Bahkan yang memadahakan ini bukan manusia. Nang memadahakan perjalanan Isra Mi'raj ini adalah nang ajaib, nang luar biasa, itu bukan manusia, tetapi langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang dibacakan oleh qori kita tadi, "Subhanalladzi asra." Biasanya, bilanya sesuatu nang ajaib itu, maka dimulai dengan subhana. Bahkan nang maucapakannya adalah bukan manusia biasa, tetapi adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pulang pembelajaran bagi kita. Nya Isra Mi'raj itu adalah perjalanan Rasulullah nang mengandung hikmah nang luar biasa. Nomor satu, apabila kita melihat sesuatu nang pena ajaib, nang pena taajub, maka hendaklah kita rancak menyambat subhanallah. Sebagaimana Allah Ta'ala menyambat Isra Mi'raj ini adalah perjalanan yang luar biasa, lalu Allah Ta'ala sambat, "Subhanalladzi asra." Bila melihat rumah ganal, maka hendaklah kita menyambat, "Masya Allah." Maka itu mengandung pahala. Banyak di antara kita ketika melihat motor nang hanyar, rumah nang ganal, uma, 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 mak, bagusnya, oh, jangan kaya itu aja tak. Lupa kita menyambat, "Masya Allah, tabarakallah," kaya itu. Ketika pajah lampu, maka hendaklah kita berucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ketika benyala lampu, hendaklah kita berucap, "Alhamdulillah." Kaya itu. Terkadang kita bila pajah lampu toh, nah, jarnya kalah. Bila benyala lampu, nah ja pulang. Jadi pajah nah, benyala nah jua, kadada nang mengandung pahala tuh, kadada. Melihat sesuatu nang baik-baik, melihat bebinian nang bungas, masya Allah, ya lah. Melihat nang kada bungas, innalillah, ya lah. Nah, itu. Amun ulun nih lah, ulun kada bisa main bola. Lalu ada urang nang harat main bola, lalu ujar ulun, "Ma, ikam ni harat main bola." Apakah urang itu dasar bujur-bujur harat main bola kah? Belum tentu. Tapi ketika nang memadahkan harat main bola ini adalah bebuhan nang Ronaldo, bebuhan nang Messi, ya kan? Berarti urang ini dasar hebat main bola. Ulun kada bisa bemasak. Lalu ada urang menyodorkan masakan lawan ulun, menyurung masakan lawan ulun. Lalu ujar ulun, "Napa? Ma, nyamannya makanan pian, ma, nyamannya masakan pian." Apakah masakan itu nyaman? Belum tentu nyaman. Tapi ketika nang menilainya ini adalah super chef, nang rancak di TV, ya kalah, maka jadinya makanan ikam ni nyaman, maka makanan itu dasar bujur nyaman. Ketika nang memadahkan Isra Mi'raj ini adalah ulun, jar ulun Isra Mi'raj ini adalah perjalanan nang luar biasa. Apakah itu luar biasa? Belum tentu luar biasa. Tapi ketika nang memadahkan Isra Mi'raj ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, perjalanannya luar biasa, bahkan jar Tuhan, "Subhanalladzi," berarti tentu perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan nang luar biasa. Cuma pada malam hari ini kita mengesahakan Kenapa gerang jadi Rasulullah itu Isra Mi'raj? Ada dua versi pendapat daripada ulama. Nomor satu, yaitu kisahnya antara langit dan bumi baharat-haratan, besombong-sombongan. Jadi ujar bumi, wahai langit, lebih hebat aku daripada ikam. Kenapa? Karena di wadahku, ujar bumi nih lah, di wadahku ada lautan, di wadahku ada tanam-tanaman, ada kebun-kebunan. Ujar langit, masih hebat aku lagi daripada ikam. Kenapa? Karena di wadahku tuh ada matahari. Bahkan ikam penduduk bumi, tarang tuh gara-gara napa gerang? Gara-gara matahari nang ada di wadahku am. Kemudian di wadahku pulang ada bulan, di wadah ikam kadada bulan. Mun tarang bulan banyak aja ya lah. Amun bulan kadada. Di wadahku ada bintang, di wadah ikam kadada. Ujar bumi, masih hebat aku lagi daripada ikam. Kenapa? Karena di wadahku tuh ada Baitullah. Nah, mudahan kita kasanaan seberataan. Jangan dimatiakan kecuali bahaji baumroh seberataan. Tapi datang haji datang umroh kada langsung mati jua pang lah. Lalu ujar langit pulang, lebih hebat aku masih daripada ikam. Oke, di wadah ikam ada Baitullah, di wadahku ada Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur itu persis di atas Baitullah yang berada di atas langit. Ujar guru, seandainya melempar batu mulai Baitul Ma'mur itu pasti gugurnya di tengah-tengah Baitullah. Jadi persis di atas Baitullah itu ada ngarannya Baitul Ma'mur. Bahkan di antara kehebatan Baitul Ma'mur ini kada kurang daripada 70.000 malaikat nang tawaf setiap hari. Bahkan malaikat nang tawaf itu hanya diberi kesempatan satu kali aja. Bila sudah sekali tawaf itu kada boleh lagi tawaf, ganti pulang dengan malaikat nang lain. Imbang nih. Dua-dua sudah nih lah, imbang nih. Ujar bumi, lebih hebat aku masih daripada ikam. Kenapa? Karena di wadahku ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendangar nang kaya itu, pian kan kadada manusia nang lebih hebat daripada Rasulullah. Rasulullah itu adalah afdalul makhluqin alal itlaq, lebih afdal makhluk secara mutlak yaitu adalah Rasulullah. Hatta Jibril pun kalah dapatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ini ada pelajaran nang luar biasa nang kita ambil daripada akhlaknya langit ini kaya apa. Jadi ketika langit mengetahui bumi itu memiliki nikmat nang kada dimiliki oleh langit, apa nang dilakukan langit? Iri dengki kah langit lawan bumi? Terkadang kan di antara kita bila melihat kawan nukar kulkas maka sorang nang mariap dingin. Ya Allah, kawan nukar kulkas sorang nang mariap dingin. Kawan meolah rumah maka sorang nang masuk rumah sakit. Soalnya nang meolah rumah tadi nukar motor pulang, ya Allah, maka sorang nang meninggal dunia. Kenapa? Karena ada iri dengki, perasaan hasad. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba. Bermula iri dengki, bahiri-hirian itu menghilangkan akan pahala seperti api menghilangkan kayu bakar nang karing. Seperti api menghanguskan kayu bakar nang karing. Kayu bakar datangkan api, lakas banar hilang. Kaya itu jua kita baamal, baibadah, sembahyang malam, baca Quran, hadir majelis taklim. Misalnya ada perasaan iri dengki kepada saudara kita, maka pahala kita akan Allah Ta'ala hapusakan karena penyakit iri dengki tadi. Naudzubillahi min dzalik. Di Jawa itu ada ngarannya Habib Husin Berani. Ada Habib Husin Berani, alhamdulillah ulun terdapat lawan anak sidin Habib Sodik, dan beliau itu tuha banar sudah. Jadi Habib Husin Berani ini sidin bisi umur kada panjang kada, sekitar 180 tahun. Ya, kada panjang kada ya Allah, 180 tahun. Bahkan waktu itu, ini kejadiannya ini ketika sidin umur 150 tahun. Meninggal 180. Ketika umur 150 tahun ditakoni urang, "Wahai Habib," bahkan nang manakoni ini adalah dokter. Nang manakoni ini dokter, "Wahai Habib, ulun lihat pian di usia 150 tahun ini kadada penyakit, apakah memang bujur kada bisi penyakit pian?" Ujar sidin, "Alhamdulillah aku sehat walafiat di usia 150 tahun ini." Lain kita terkadang 30 tahun mulai dah pena sakit-sakitan, sakit pinggang lah, asam urat lah, macam-macam. Jadi apa amalan pian? Nah, ini nang penting kita nih, sehat walafiat nih. Apa amalan pian? Ujar sidin, amalanku dua aja. Nomor satu, setiap hari aku berjalan kaki sekitar 1 pal mulai rumah ke masjid untuk sembahyang subuh berjamaah. Nah, barangkali di situ olahraganya jua tah. Nomor dua pulang, aku kadada menaruh perasaan iri dengki kepada saudaraku. Aku kadada nang istilah tuh hasad, istilah iri dengki lawan saudara tuh kadada, makanya hatiku nyaman. Ketika hatiku nyaman, maka awakku nyaman. Ketika hati sehat, maka awak pun sehat jua. Nya biasanya orang iri dengki itu sesama. Pedagang sama pedagang, ya lah, guru sama guru, barangkali karyawan bisa sama karyawan bisa. Kada mungkin pedagang hiri dengki lawan tuan guru, kada mungkin. Ini pedagang bajual sandal, lalu mahiri tuan guru, kada mungkin, kecuali tuan gurunya bajual sandal. Ah, oke lah, bisa bahiriannya, biasanya bahirian tuh karena sesama itu. Nah, ini harus kita, bahkan terkadang bilanya bahirian tuh ya nang timbul muntung tuh, lalu kada bagus aja sambatan. Melihat urang nang bisi rumah pena ganal lalu dipadahkan korupsi aja tuh ya lah. Lalu dipadahkan di manakah bakakajian itu jar ham. Kenapa? Karena sudah ada perasaan iri dengkinya, bilanya hati ni rigat, otomatis muntung pun pasti rigat jua, sumpah menyumpah, mudahan mati kada bahinak, ujar ham kaya itu dah. Padahal adakah mati bahinak dah lah. Ternyata nang dilakukan langit napa? Ujar langit, "Ya Allah, sebagaimana pian barikan nikmat berupa Nabi Muhammad kepada bumi, maka berikan jua nikmat, naikakan Nabi Muhammad itu ke langit supaya ulun mendapatkan kemuliaan Nabi Muhammad." Ya, nang akhirnya Rasulullah itu dinaikakan ke langit. Itu versi pertama, kaya itu tah. Karena permohonan daripada langit. Nah, kaya itu jua seharusnya bila kita dah melihat urang nang pena sukses, "Ya Allah, mudahan ulun sukses kaya sidin jua." Bilanya melihat ada urang beisi beolah rumah ganal, "Ya Allah, mudahan ulun beisi rumah nang kaya sidin jua." Nah, itu tah. Bilanya urang nukar motor hanyar, "Ya Allah, mudahan ulun berikan ulun rizki, mudahan ulun bisi motor kaya sidin jua." Seharusnya kita nang kaya itu. Dan bilanya nang kaya itu, insya Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita ni pahandakan melihat urang beolah rumah rasa handak beolah rumah. Melihat urang kawin rasa handak kawin. Melihat urang mati kena ai dulu jar ya lah. Nah, itu kada nang rasa handak mati tuh, ada kena ai dulu jar. Itu kisah nomor satu. Versi nomor dua, Rasulullah itu mempunyai istri, yaitu adalah Sayyidah Khadijah. Waktu menikah dengan Rasulullah, Sayyidah Khadijah itu berumur 40 tahun. Rasulullah berumur 25 tahun. Oh, berarti jar Rasulullah tuh tatuha bini daripada sidin. Bujur tatuha umur, tapi dari segi perawatan tubuh, ujar guru ulun Al Habib Naufal Solo, ujar sidin sekalipun 40 Siti Khadijah tuh umur, tetapi kaya umur bebinian kita nang umur 20 tahun. Perawatannya bagus. Kada nang 40, mun 40 barangkali besasar tawing wadah kita. Ada ini 40 tuh dasar perawatannya dasar bujur-bujur bagus dan bungas pulang orangnya. Selama 24 tahun Siti Khadijah itu kada pernah menyakiti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di samping kada pernah menyakiti dan kada pernah meminta sesuatu pulang. Nah, lain di antara kita terkadang betangsa tarus lawan nang laki. Abahnya tukarakan ini, bahkan terkadang maancam lawan nang laki, "Ulun ni abahnya bila kada pian tukarakan, kita bapisahan aja, ulun ni 40 kali balu tapayu aja," jar. Oh, pada gampangan maancam lawan nang laki ya kalau nang laki mendangar ancaman bini bahalus nang di bawah. Ya. Tapi pian lah bila bisi bini pamamaian, alhamdulillah. Itu tah. Kenapa? Karena ulun terdapat di kitab berapa banyak seorang laki-laki jadi wali gara-gara bisi bini pamamaian. Nah, mubahnya aja. Makanya ulun ni haur mamamai pian tarus tahu lah supaya pian jadi wali gitu tuh. Nah, itu supaya pian jadi wali. Jadi bilanya bisi bini patuh, menurut banar lawan kita, alhamdulillah. Alhamdulillah, syukuri nikmat daripada Allah. Tapi ketika Allah Ta'ala pilihkan kita bisi bini nang pamamaian, hanya datang laki ke rumah, ada sudah muntung sidin. Nah, ada muntung, ada mungkin kadada maulah tepacul muntung sidin lah, ya lah. Bahkan bini tu begelar paai dai sejuta umat kada gampangan. Nah, jadi walhasil berapa banyak seseorang itu jadi wali karena bisi bini nang pemamaian. Nah, jadi bila ada bisi bini pemamaian, syukuri, ya kalo. Kenapa? Barangkali bilanya pian sabar, Allah Ta'ala angkat pian menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa kisahnya? Banyak, mun ulun kisahkan kada terkisah lagi kita Isra Mi'raj. Tetapi Siti Khadijah ini adalah 24 tahun kada pernah menyakiti hati Rasulullah. Kemudian pulang kada pernah meminta-minta. Di akhir umur Siti Khadijah, "Wahai Fatimah," ini ketika garing nih sudah nih, handak sakaratul maut, "Wahai Fatimah, pintaakan pang lawan abah ikam selendang." Ujar Siti Fatimah, "Jangannya pang, Ma, pian aja nang bepadah." "Kada, aku supan bepadah lawan ikam, dan asal ikam ketahui, mulai lagi kawin sampai ini aku kada pernah meminta sedikit pun lawan abah ikam." Tetapi barangkali ini adalah permintaan pertama dan terakhirku. Kenapa jadi aku meminta selendang? Aku takutan kalau pena masuk ke dalam kubur, disiksa di kubur, makanya aku perlu selendang abah ikam supaya menjadi saksi bahwa aku adalah menemani abah ikam selama hidup abah ikam. Sekelas Siti Khadijah nang kada pernah menyakiti hati Rasulullah, ternyata takutan jua masuk, apa ngarannya, masuk ke dalam kubur. Luar biasa. Nah, sakalinya pian Siti Khadijah ini nang meninggal dunia, kaya apa perasaan? Diisi bini, ya kalo? Sakalinya pulang bininya kada pernah menyakiti hati laki. Kemudian pulang bahkan kisahnya jar harta Siti Khadijah itu, jiwa, raga, harta diserahkan lawan Rasulullah. Sampai-sampai baucap tuh pian. Waktu itu Siti Khadijah, apa ngarannya, beduduk sidin lalu diasuhi oleh Rasulullah, lalu Rasulullah guring di pangkuan Siti Khadijah. Nah, ini perlu pulang pendidikan bagi kita pulang, artinya boleh laki-laki itu bermanja-manja lawan bini. Nah, itu tuh. Dan bini pulang harus paham-paham, oh, ini laki ini bermanja-manja, maka bini pun harus memanjai laki pulang. Ada ini terkadang laki baasuh, napa nih jar, bilang barat banar aja, ya kalo, kaya itu dah. Ada Rasulullah napa baasuh, diasuhan bini lalu guring, bahkan Rasulullah sampai minta surui rambut tuh lawan Siti Aisyah pang kisahnya tuh. Sampat napa, di mana gelas bekas minuman Siti Aisyah dicari oleh Rasulullah, lalu Rasulullah minum pulang di bekas minuman, bekas bibirnya Siti Aisyah. Nah, ini Rasulullah katuju bermanja-manja. Jadi baasuh, sakalinya pian Siti Khadijah meneteskan banyu mata. Banyu mata tadi gugur ke pipinya Rasulullah. Ngaran banyu mata ni ada dua, ulun ada terbaca di kitab, banyu mata tuh ada dua, ada banyu mata itu panas dan ada banyu mata itu dingin. Bilanya banyu mata itu panas, berarti menunjukkan ada sakit di dalam hati. Nah, itu tah, ada bakalangan di dalam hati. Bilanya banyu matanya itu dingin, berarti menunjukkan hatinya gembira. Ya, terkadang kita bisa, ikam mulai tahun ini naik gaji, menangis pian. Japai aja banyu matanya, insya Allah dingin banyu matanya. Nah, itu tah, insya Allah dingin banyu matanya. Kenapa? Kehimungan. Tapi ketika dapat musibah atau ada pikiran lalu menangis, lihati ja banyu matanya pasti panas, ya itu tah. Ngaran banyu mata gugur ke pipi Rasulullah, lalu Rasulullah terbangun. "Wahai Siti Khadijah, wahai istriku tercinta, kenapa ikam jadi menangis?" "Anu, Rasulullah ai, dahulu ulun dengan harta ulun kawa membantu pian. Sekarang harta ulun habis gasan perjuangan di jalan Allah." Rasulullah sampat salah paham. Ujar Nabi, "Maafakan aku, gara-gara aku harta ikam habis. Maksud ulun bukan kaya itu, Rasulullah ai. Maksud ulun adalah, bilanya ulun meninggal dunia, kemudian pian menggunakan apa, perlu dana untuk perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, silahkan pian tabuk kubur ulun, ambil tulang ulun, kemudian jual tulang ulun, gunakan duitnya gasan perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sampai kaitunya pian Siti Khadijah lalu meninggal, ya nang Rasulullah tuh pian sedihnya luar biasa. Wajar, bini nang berbakti, ya Allah, lalu meninggal sedih, wajar. Kematian bini tuh menangis tuh, ayo kenapa jar Rasulullah jadi menangis? Apakah kada percaya dengan takdir kah? Apakah kada beriman dengan takdir? Tuh wajar, tuh lumrah. Nang kada wajar tuh napa? Bini urang mati maka sorang nang menangis. Nah, ini nang kada wajar, ya Allah. Ini bini urang mati menangis kai. Ujar nang urang, "Kai, kenapa jadi pian, bini pian nih, apa, bini urang mati maka pian nang menangis?" "Anu," jar sidin, "haur bini urang aja pabila biniku," ujar hamba itu tahu lah. Manggunya sidin handak bini meninggal aja kalau napa bisi bini pemamaian tadi, ya Allah. Nah, itu. Ada pian ulama tah handak meninggal dunia. Guru apa, anu, abahnya Doakan ulun abahnya, ujar nang bini nih. Doakan ulun abahnya. Napa garang jar nang laki, nang laki nang meninggal dunia sudah pian. Mudahan ulun takumpul lawan pian di dalam surga. Ujar nang laki kada, cukup sudah di dunia ikam mamamaiku, kok kada handak lagi di surga dimamai ikam, ya kalo. Nah, itu tuh. Nah, jadi walhasil ini pelajaran bagi kita, hendaklah kita seperti Siti Khadijah, wahai perempuan. Tetapi pulang, bilanya kita handak kaya Siti Khadijah, bini kita, maka kita harus seperti Rasulullah. Nya harus, anu, harus berasuk-rasukan. Ketika kita menghendaki bini kita seperti Fatimah, maka hendaklah kita seperti Sayyiduna Ali. Jangan berharap handak kaya Fatimah, jangan berharap handak kaya Khadijah, mun kelakuan sorang kaya Abu Jahal. Ya Allah, wa'iffu ta'iffa nisa'ukum. Pelihara diri kita, maka perempuan-perempuan kita pun memelihara akan dirinya. Nah, itu tah. At-thayyibuna lit-thayyibat. Laki-laki nang baik untuk perempuan nang baik. Perempuan nang baik untuk laki-laki nang baik. Ringkas cerita, bahkan pada tahun itu pian, paman Nabi pun meninggal dunia jua. Paman Nabi meninggal dunia jua, siapa? Yaitu Abu Thalib. Makanya bahkan halat sebulan bini meninggal dunia, sebulan 10 hari paman pulang meninggal dunia. Makanya tahun itu digelar dengan Amul Huzun, tahun duka cita. Tahun duka cita. Kenapa? Karena bini nang membela Rasulullah dengan harta meninggal dunia. Paman, sekalipun Abu Thalib ni kada sugih, tetapi Abu Thalib ni jagau. Makanya urang kada wani mengganggu Rasulullah. Kenapa? Karena bilanya urang mengganggu Rasulullah berhadapan lawan paman Rasulullah, yaitu Abu Thalib. Nah, ini penting jua nih, Tuan Guru nih, ada nang donatornya ada, penting. Kenapa? Karena dakwah itu harus pakai dana. Membangun pondok, membangun majelis itu harus pakai dana. Nang kedua pulang perlu jua ada nang jagau pulang. Nang tukang lindungi kaytu tuh, nang tukang lindungi. Jadi bilanya ada nang macam-macam, nih ini nang turun kena. Bila ada nang maancam-ancam wala, nang jagau ni nang turun kena, perlu jua. Nah, itu. Nah, ini Tuan Guru pian bulik sorangan sidin beceramah. Umbah itu barangkali waktu diceramah sidin kisah neraka, kisah jahanam, kan dikisahkan lah. Sakalinya ada nang tersinggung. Iya, nang di tangah jalan dihadang bubuhan preman pian belima. Nah, itu tah. Umbah handak ditampar oleh preman, langsung dikibasakan sidin selendang sidin. Umbah dikibasakan pian, harau nang preman belima tadi siup seberataan. Kada gampangan selendangnya aja. Akhirnya isuk harinya preman tadi, "Guru, ulun guru nah handak jadi murid pian ja sudah." Kenapa? Karena pian ni ilmunya luar biasa. Selendang aja tadi kibasakan siup bubuhan kami. Napa lagi pian, tangan pian nang bermain, selendang aja siup, napa lagi tangan, bisa mati saku bubuhan kami. Pasti pian ada ilmunya. Ujar Tuan Guru, kadada ilmunya. Kada, pian ada ilmunya. Kadada ilmunya jar sidin. Bapa, kenapa jadi selendang pian kawa maulah kami siup? Nya jar sidin, di dalam selendangku tu ada batu dajing sakilo. Itu pang nang maulah siup, ya Allah, itu nanti, tapi selendang ulun kadada pang lah. Kadada. Nah, itu. Akhirnya gara-gara Siti Khadijah meninggal dunia, paman Abu Thalib meninggal dunia, di situlah urang kafir Quraisy menyakiti Rasulullah. Di situlah urang Quraisy menyambat-nyambat Rasulullah, disambat Rasulullah itu dukun, disambat Rasulullah itu urang gila, bah macam-macam pian sambatan-sambatan nang kada baik itu, bahkan dihina serendah mungkin. Tetapi Allah Ta'ala kasih sayang, Allah Ta'ala angkat Rasulullah setinggi mungkin. Ini satu pembelajaran pulang. Ketika kita dapat musibah, ketika kita dapat kesusahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jangan sakit hati. Kenapa? Karena kita akan mendapat kemudahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatnya apa? Ayatnya nang rancak pian baca, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Itu amun kita belajar ilmu nahu, kalimah yusron di situ ada dua dan apa ngarannya, apa tadi, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Kalimah yusron ada dua dan betanwin. Bilanya betanwin ada dua, itu hukum dua. Tetapi kalimah usrun itu ada dua tapi bealif lam, maka hukum satu. Pahamannya adalah bilanya Allah Ta'ala berikan kita satu kesulitan, maka ketahuilah akan Allah Ta'ala berikan kita dua kemudahan itu sekurang-kurangnya. Lihati ja, bilanya kita nih lah dapat musibah, lihati ja ending ceritanya itu pasti kena ada kemudahan nang Allah Ta'ala beriakan. Oh, jajak hanya kada kaya ini, kada kaya ini kena, ha, model kaya itu tah. Jadi walhasil contoh lah, contoh. Kaya banjir misalnya lah, banjir kan musibah, kita akui banjir itu musibah. Tetapi di samping itu pian banyak kemudahan-kemudahan nang Allah Ta'ala beriakan. Ya khususnya ulun pang dulu lah di pondok, pondok kami. Jadi tadi Pak Sutrisno memadahkan dari Bati-Bati, ulun tuh bujur jua. Pak Arifin memadahkan daripada Gunung Raja, bujur aja jua pulang. Jadi di Bati-Bati itu ada pondok putri kami, kemudian di Gunung Raja itu ada pondok putra kami. Jadi pondok putrinya di Bati-Bati, di Banua Raya, pondok putranya di Gunung Raja. Jadi ulun ini hidup dua alam, ya lah, Bati-Bati lawan Gunung Raja. Jadi supaya bujur seberataan, gitu kan. Jadi di Bati-Bati tinggalam, di Gunung Raja tinggalam. Nah itu tadi, Bati-Bati tinggalam, di Gunung Raja tinggalam. Tetapi di samping itu ulun memikirkan, alhamdulillah, ulun banjir. Kenapa? Banyak pian bantuan-bantuan nang datang. Dari bank ini memberi bantuan, dari Kemenag, dari macam-macam, dari dinas kesehatan, dan dari kepolisian ada jua nang memberikan bantuan, sampai-sampai baras ada nang sampai 20 karung, ada nang 30 karung memberikan bantuan gasan pondok, bahkan nang kada tapakai pun dibariakan jua. Apa nang kada tapakai? Ngaran pondokan ni pian selawar dalam tu nya kada tapakai. Ya kalo, iya nah hibak tu pian ada 100 kah atau 200 buting kah selawar dalam nang kada tapakai. Dibariakan urang jua, nikmatnya luar biasa. Amun kita bisa mamikirakan. Amun kita bisa mamikirakan. Ada lalakian, lalakian bujang. Sakalinya handak ke musola, handak ke masjid, sakalinya napa kempes ban di perjalanan. Musibah nih kempes ban ini kan, musibah nih, kada kawa melanjutakan ke musola. Lalu singgah di wadah urang, mengetok, "Assalamualaikum." Lalu nang mengaluari adalah seorang perempuan umur 50 tahun. Iyalah, mati tadi bujangan jar lah, soalnya umur 50 tahun. Betakon nih, "Ni, adakah pian bisi kompa sepeda?" Ujar nang paninian tadi, "Ih, ada eh, hadangilah aku handak maambilakan dulu." Sakalinya pian nang maantarkan keluar adalah seorang perempuan nang bujangan. Nah jar, sakalinya nang babinian tadi pian menjulung ke lalakian tadi, "Nah ka, kompa gasan sepeda pian." Uma kada gagampangan, pian lalakian nang bujangan tadi disambat kaka, ya Allah, rasa hancur iman kada gagampangan, lalakian bujang disambat babinian bujang kaka, ya Allah, rasa hancur iman. Sakalinya nang kebetulan pian kompanya ini kadada kepalanya, ada kalau nang biasanya kita mengompa tu kan ada kepala supaya marikitakan gitu, nah kebetulan kadada kepalanya. Jadi tikin kompa sorangan tapacul, tikin kompa tapacul. Jadi ujar nang bini, ujar nang babinian bujang tadi, "Kaini ja ka eh, ulun nang maingkuti, pian nang manikin." Oh, jar ya Allah, itu nah, ulun nang maingkuti, pian nang manikin. Jadi iya nah, akhirnya pian gara-gara kempes sepeda, haru nang binian tadi jadi bininya sakalinya. Nah, ini ngarannya musibah membawa nikmat ngarannya. Musibah menjadikan nikmat ngarannya. Jadi lihati aja pasti nang kaya itu ngana. Ada musibah kita dapatkan, pasti ada nikmat nang kita dapatkan. Nya kada belawasan kita naik gunung tuh, kada belawasan, pasti ada turun gunung. Oke lah kita naik gunung, tapaluh pian kada gampangan. Paman beca nah, paman beca. Maka nang membuati pulang urangnya bedua lamak-lamak pulang, ya lah. Tapaluh sidin naik gunung teh. Tetapi umbah naik gunung, di atas gunung, turun gunung, belapas ya lagi sidin, ya lah. Artinya napa? Santai lagi. Kada selawasan, gelap tuh kada selawasan, pasti ada terangnya. Kada selawasan leokan-leokan tuh pasti ada jalan lurusnya. Kada selawasan ada lobakan-lobakan, pasti ada jalan nang mulusnya. Kaya itu. Kaya itu jua kada selawasan kita dapat musibah, itu pasti kena ada kemudahan-kemudahan Allah Ta'ala berikan lawan kita. Akhirnya di-Isra Mi'rajkan, ujar Tuhan, "Wahai Jibril, cari borak di surga." Nah, ini pun borak ini adalah binatang nang luar biasa, kendaraan nang luar biasa. Di mana luar biasanya? Sepanjang mata memandang, seitu jua kecepatan borak. Misalnya nih lah, mulai sini nah borak langsung melihat ke Bati-Bati, langsung meluncur ke Bati-Bati. Nah, itu nih kecepatan borak tuh kaya itu. Tetapi zaman sekarang sudah ada nang menandingi kecepatan borak tuh, sudah ada. Tetapi kada kawa ditunggangi, yaitu adalah sintar. Lain sintar pang, napa ngarannya nang habang-habang tuh, napa ngarannya nih? Laser. Coba nah, misalnya ada laser lah, ulun sorotakan ke motor di tak langsung ada di motor situ cahayanya, itulah kecepatan borak. Sakalinya pian di surga itu borak kurang lebih ada 40.000 borak. Jadi ujar Jibril, "Nang mana nang kuambil?" Nah, 40.000 ini, ujar Tuhan, "Cari nang lain pada nang lain." Lihati nang lain pina lamak-lamak, penuh dengan bahagianya ngaran di surga. Di surga tu kan penuh dengan nikmat. Mudahan kita masuk surga seberataan. Ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatarun ala qalbi basyar. Di surga itu nang nikmat kada pernah dilihat oleh mata. Kemudian kada pernah didangar oleh telinga, kada pernah terlintas di dalam hati kita, itu ada di dalam surga. Ujar guru ulun ingat banar. Waktu itu kami makan bingka, ujar guru ulun, ingatakanlah. Makan bingka di dunia nyaman kalo? Nggih, nyaman guru ai. Nah, kena di sini bilanya makan bingka di akhirat, di surga, sakali makan nyaman. Suapan nang kedua tambah nyaman. Suapan nang ketiga tambah nyaman lagi, bahkan lebih nyaman daripada suapan nang pertama. Padahal bingkanya sama. Bahkan pulang bini-bini di surga, sakali kumpuli bujang pulang, sakali kumpuli bujang pulang, kada gampang kan? Bagi pian ni mangarado guru aja, di mana sakali kumpuli bujang pulang, sakali kumpuli bujang pulang, mana dalilnya? Nang rancak nang pian baca di suratul Waqiah tah nang abkara itu, itu menunjukkan perempuan di surga tuh kembali bujang pulang, dikumpuli oleh lakinya bujang pulang. Itulah kenikmatan-kenikmatan surga. Apa nang kita kehendaki ada di dalam surga. Sakalinya pian di surga itu ada satu borak di peujungan, kurus karing urang boraknya di peujungan, bahkan di samping kurus karing pulang menangis dengan banyu tangisan dari darah. Didatangi oleh Jibril. Ujar Jibril, "Wahai borak, kenapa ikam ni jadi menangis? Bahkan kurus tuh lihati kawan-kawan ikam nih lamak-lamak." Ujar borak menjawab, "Sejak 40.000 tahun nang silam, aku melihati di pintu surga bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku tahu Allah tuh siapa, zat wajibul wujud, sang pencipta alam semesta, aku tahu. Tetapi nang kurindukan ini adalah siapa Muhammad ini. Karena ngarannya betatai, kada mungkin ngaran ditataikan dengan Allah bilanya ngaran itu ngaran nang biasa, pasti ngaran nang luar biasa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dari sejak itulah tertanam perasaan rindu aku kepada nang ngarannya Muhammad tu siapa." Ujar Jibril, "Napa? Nah, iya nih sudah nih. Apa jar, pucuk dicinta ulam pun tiba." Nah, ya lah, pucuk dicinta ulam pun tiba. Rencana handak mencari supaya nang membawa Rasulullah. Sakalinya borak ini nang luar biasa rindunya lawan Rasulullah. Ujar Jibril, "Napa? Wahai borak, ikam terpilih membawa nang ikam rindu itu." Nah, ini satu pembelajaran pulang. Napa? Bilanya kita handak bertemu dengan seseorang, kita tanamkan rindu kepada seseorang itu, maka kita akan bertemu dengan seseorang itu. Kenapa guru jar ulun ni setiap malam bersolawat, baca dalail, baca burdah, baca simtud durar, bahkan membaca salawat-salawat nang lain. Kenapa ulun ni balum tamimpi lawan Rasulullah? Jawabannya satu, barangkali kita kada tertanam perasaan rindu kepada Nabi Muhammad. Ketika disebut ngaran Nabi Muhammad tuh, kita tuh kada bergetar dada kita, kada tersentuh hati kita. Nah, barangkali itulah nang maulah kita itu kada badapat, kada tamimpi lawan Nabi Muhammad. Seorang anak, kenapa jadi kada tamimpi lawan kuitan? Kuitan sudah meninggal, kenapa kada tamimpi lawan kuitan? Barangkali anak tadi kada merindukan dengan adanya kuitan. Tapi ketika anak itu merindukan dengan adanya kuitan, maka insya Allah anak itu kan akan bermimpi lawan kuitannya di dalam mimpinya. Sebelum guring tuh, nah, apa nang kita rindukan? Lalakian merindukan bebinian, maka inya kena akan tamimpi bebinian di dalam mimpinya. Lihati bangunnya basah salawar. Nah, ihtilam ngarannya ini lah. Ihtilam ngarannya tuh. Ringkas cerita dibawa borak tadi pada malam 25 Rajab. Maka guru jar Isra Mi'raj tu 27 Rajab, hadang dulu kisahnya, ya lah. Malam 25. Akhirnya malam 25 itu kan dilihati di Hijr Ismail ada urang betiga. Ujar Jibril, "Nang mana nang kubawa?" Karena orangnya betiga. Handak dijumput seikung kalau pena salah jumput. Handak dibawa ketiganya kalau pena borak kada muat. Bapang nang mana nang dijumput? Akhirnya bulik pulang ke Allah. "Ya Allah, nang mana?" Ujar Tuhan, "Ma, rancaknya sudah ikam melihat lawan Muhammad, kenapa ikam kada pinandu? Kenapa ikam kada pinandu?" Lalu jar borak, "Kada pinandu ulun." Lihati bahasa pulang. Lalu malam 26. Lihati bahasa pulang. Sakalinya pian apa? Tetap kada pinandu. Naik pulang, datangi pulang Tuhan. Ujar Tuhan, "Kaini aja sudah nah. Pilih nang di tangah. Karena khairul umur ausatuha. Nang paling bagus itu adalah nang di tangah." Banyu susu toh, itu ujar Quran min baini, min damin apa, min baini damin wa lahmin apa, min baini farsin wa damin. Min baini farsin wa damin labanan khalisan saighan lisyaribin. Susu itu berada di tengah-tengah antara darah dan kotoran. Jadi ini darah, ini kotoran, itu di tengah-tengahnya ada air susu. Makanya khairul umur awsatuha. Nang paling bagus itu adalah nang di tengah. Pamalar kada bagus, boros kada bagus. Pertengahan, pertengahan. Pemalar kada bagus, terlalu pemalar kada bagus, terlalu boros kada bagus jua. Bah pang di tengah-tengah lah, itu ngarannya pemurah ngarannya. Nah, itu. Jadi pilih nang di tengah, sakalinya pina badilihati langsung dipilih nang di tengah, oh dasar Nabi Muhammad nang di tengah. Sebelah kanan itu adalah Sayyidina Ja'far bin Abu Thalib, sebelah kiri yaitu adalah Hamzah bin Abdul Muttalib. Jadi sebelah kanan Ja'far, Sayyidina Ja'far, sepupu Nabi, sebelah kiri yaitu adalah Hamzah bin Abdul Muttalib. Lalu timbul pertanyaan, apakah muha miripkah dengan Rasulullah? Kada. Tetapi di mana jadi kada kawa manangguh, ini Rasulullah, ini lain, karena sama-sama bercahaya. Kenapa jadi sama-sama bercahaya? Karena betatai lawan urang nang bercahaya. Sayyidina Ja'far, Sayyidina Hamzah betatai lawan Rasulullah, Rasulullah nang bercahaya, maka mereka itu umpat jua bercahaya. Nah, jadi ini pulang pelajaran bagi kita, cari kawan nang bercahaya, maka kita umpat bercahaya. Bakawan lawan urang nang bajual minyak harum, maka kita taumpat napa yo? Taumpat harum. Ya jar ulun lawan kenanakan di pondok telah, ikam tu nah kaya kulit sapi. Kulit sapi ketika kita tataikan lawan sandal, kita andak di sandal, ulun handak betakon, kulit sapi tadi dijajak kah, dicium kah, atau ditapak kah? Nah, kulit sapi nih bakawan lawan sandal, otomatis sandal dijajak, maka kulit sapi pun umpat dijajak jua. Tapi ketika kulit sapi bakawan lawan terbang, dijajak kah terbang tadi? Ditapak kah? Dicium kah? Ditapak. Tetapi ketika kulit kambing tadi bakawan lawan Al-Quran, maka kulit kambing tadi dijajak kah? Ditapak kah? Dicium kah? Dicium. Padahal kulit kambing, tetapi kenapa berbeda perlakuan? Nang sebuting dijajak, nang sebuting ditapak, nang sebuting dicium. Kenapa? Karena kawan. Al-mujawarah mu'athirah. Bermula bertetangga itu mu'athirah, memberi bekas. Makanya nang mempengaruhi seseorang itu di antaranya adalah kawan, di antaranya adalah lingkungan, di antaranya adalah makanan. Jadi penting nih kita jaga, kaya apa supaya kawan anak kita bagus. Kaya apa supaya lingkungan anak kita bagus? Kaya apa supaya makanan anak kita pun bagus jua nya? Takawan urang nang bacahaya, umpat bacahaya. Ya, jar kawan apa? Nyawa tahu lah jar. Kenapa jadi kantut tu babau? Paham kaya itu tah? Padahal kan kantut tu angin. Kipas angin kada babau. Kenapa jadi kantut babau? Karena takawan lawan kotoran. Ya, nah akhirnya babau jua kantut. Seandainya nih lah kantut tadi nah bakawan lawan nang Stella kah? Sako kantut kita bau apal sako. Ya, tetapi ternyata bakawan lawan apa tadi? Bakawan lawan kotoran, maka kantut pun babau kotoran jua. Nah, itu. Ini satu pembelajaran. Dan bilanya kita nih lah bakawan lawan urang soleh, insya Allah kita taumpat soleh jua. Fatashabbahu fa inna tashabbuh birrijal falah. Berserupa-serupa, karena berserupa dengan urang nang soleh bauntung. Jangankan menyerupai urang soleh tuh di TV tah. Ada dibati-bati semalam pian datang, napa Dimas. Dimas itu kan padahal ulun melihat filmnya kada pernah. Tampil di TV kada pernah jua pulang. Sakalinya terkenal. Bahkan dikerumbungi urang banyak. Nah, itu tahu, dikerumbungi urang banyak waktu banjir semalam. Sakalinya napa? Karena Dimas itu mirip lawan Raffi Ahmad, harau taumpat terkenal sakalinya. Hamba untung jua sakalinya nih lah, dikenal urang kaya itu nah. Ada pian urang nang mirip Sule kah? Harau umpat terkenal jua sakalinya. Kenapa? Karena muha mirip lawan Sule. Ada urang nang muha mirip Pak Jokowi, harau umpat jua terkenal. Kenapa? Karena muha sidin mirip Pak Jokowi. Kaya itu jua bilanya kita nih lah berserupa dengan urang soleh, maka kita taumpat jua menjadi urang nang soleh. Makanya kita nih handak meminandui kita nih urang soleh kah kada kah? Urang soleh kah urang salah kah? Ya lah. Urang soleh kah kada kah? Jawabannya tiga, nomor satu. Bilanya kita bangun malam, maka kita termasuk urang nang soleh. Kenapa? Karena qiyamul lail min da'bi sholihin. Bangun malam itu termasuk urang soleh. Bilanya kita sudah bangun malam, maka kita termasuk urang nang soleh. Kenapa? Karena bangun malam itu kebiasaan urang soleh. Itu nomor satu. Bangun malam, tapi bangun malamnya tadi apa? Sembahyang, sembahyang tahajudnya, ada jua bangun malam bakamih wara. Ya lah, atau bangun malam main bola, ada jua kaytu nah. Ini kada nih bangun malam dasar bujur-bujur handak sembahyang. Itu nomor satu. Nomor dua, ketika kita mendoakan orang tua, maka kita termasuk urang nang soleh. Di dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu disebutkan, barang siapa meninggalkan mendoakan kuitan, itu termasuk amalan penegah daripada rizki. Padahal pian mendoakan kuitan tuh simpel banar. Cuma kita nih rasa barat, kenapa? Nya syaitan nang maulah barat. Padahal ujar guru ulun, beberapa menit ah, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lima kali paling semenit, maka itu berakibat nang luar biasa efek sampingnya lawan kehidupan kita. Kenapa? Karena di dalam kitab Ta'lim Muta'allim, tarkud du'a lil walidain, meninggalkan doa bagi kuitan itu adalah termasuk amalan-amalan susah, amalan-amalan daripada penegah rezeki. Nah, ini bagus nih kita nih. Setelah bulik dari sini, tuntung sembahyang, kita baca doa. Berapa kali guru membaca? Sekurang-kurangnya lima kali. Karena ayatnya, "Anisykurli wa liwalidaik." Hendaklah kamu bersyukur kepadaku, ujar Tuhan. Kaya apa cara bersyukur lawan Allah? Yaitu dengan cara sembahyang lima waktu. Kemudian, "Wa liwalidaik," dan hendaklah kamu bersyukur kepada orang tua kamu. Kaya apa cara bersyukur kepada orang tua? Ujar ulama, yaitu dengan cara mendoakan orang tua. Sebagaimana bersyukur dengan Allah lima kali sekali, lima kali dalam sehari sembahyang, maka bersyukur kepada orang tua lima kali sehari kita mendoakan orang tua. Pabila andakannya, terserah pian, semakin pian mendoakan kuitan, insya Allah semakin beberkah hidup pian kena. Insya Allah semakin beberkah hidup pian, semakin banyak mendoakan kuitan, semakin beberkah hidup. Pabila andakannya terserah, handak tuntung sembahyang bisa, atau handak tuntung ajan bisa. Ulun dahulu dilajari oleh arwah guru Sekumpul, waktu itu belajar Hawasyil Madaniyah ngaran kitabnya di Sekumpul. Jadi ujar sidin bacaan ajan tuh kaya ini doanya, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah." Kaitu sidin melajari doa sesudah tuntung ajan. Di situ terselip doa kepada orang tua. Nang ketiga, kita meminandui kita ni urang soleh kah kada kah? Yaitu lihati kawan kita. Lihati kawan kita. Bilanya kawan kita urang nang kada baik, berarti kita termasuk urang nang kada baik. Tapi bilanya kekawanan kita urang nang baik, maka kita termasuk urang nang baik. Kenapa? Karena seseorang itu pasti bakawan lawan nang sejenisnya. Kada mungkin seseorang itu bakawan lah. Hatta misalnya nih lah, dalam satu majelis ada 99 nang baik, ada seikung nang kada baik, maka seikung tadinya resah bakawan lawan nang 99 tadi. Kaitu. Jadi kawan ini menentukan banar. Makanya ada ulama nang baucap, ujar ulama, urang bakawan tuh pasti sejenis. Bilanya burung dara, burung dara kakawanannya. Bila burung gagak, burung gagak kakawanannya. Kada mungkin ujar tuan guru tadi gagak lawan dara bakawan tarabang badua, kada mungkin. Kenapa? Kada sejenis. Waktu itu pian Allah Ta'ala kuasa. Sakalinya nya majelis bahari itu kada pakai atap. Sakalinya dilihati di atas burung dara bakawan lawan burung gagak. Nah, itu tah, burung dara bakawan lawan burung gagak. Nah, guru, tuh guru, lihati di atas. Burung dara bakawan lawan burung gagak. Maka ujar pian tadi burung dara, burung dara, burung gagak, burung gagak. Kenapa jadi bakawan dara lawan gagak? Ujar tuan guru, kada mungkin nih, pasti ada kesamaan. Amun kadada kasamaan, kada mungkin bakawan. Sakalinya dilihati bujur-bujur, oh, ada kasamaan pian. Di mana kasamaannya? Sama-sama batisnya patah. Jadi burung dara patah batis, burung gagak patah batis, lalu inya baimbai badua sama-sama patah. Nah, itu kasamaannya di situ. Kaitu jua, kita kada mungkin bakumpul lawan urang nang baik kecuali kita dasar baik jua. Insya Allah di majelis ini kita termasuk urang nang baik. Kenapa? Karena kita bakumpul lawan urang nang baik. Bahkan bilanya ada satu majelis 40 ikung urang, maka di situ seikung wali. Nah, itu nah, bilanya berdoa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi ini insya Allah lebih daripada 40. Ya lah, bilanya 80, dua ikung wali. Siapa walinya? Wallahu a'lam, ulun kada tahu, ya lah. Nah, itu tah, jangan mengaku ulun guru walinya aja. Nah, ini kada boleh mengaku wali, ya lah. Tapi ada pang nang bulih mangaku wali, nomor satu wali kota, nomor dua wali anak, nomor tiga wali kelas. Nah, itu adalah mun wali Allah tuh jangan mengaku. Berdoa aja kita di tempat sini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita terakhir berdoa. Nah, kemudian pulang, ringkas cerita, diberangkatkanlah. Sebelum diberangkatkan, dibawa ke sumur Jam-Jam, kemudian pulang napa lagi, dibelah dada Rasulullah, kemudian dikeluarkan jantung Rasulullah, kemudian dibasuh dengan banyu Jam-Jam. Kada gampang banyu Jam-Jam, pian apa niat meminum pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini ada amalan lah, supaya nih anak kita pintar, supaya anak kita mudah memahami ilmu. Kayak apa caranya? Pian tukarkan banyu Jam-Jam, kemudian suruhakan inya meminum selama 40 hari. Jadi sebelum meminum napa, "Ya Allah, pintarakan anak ulun, ya Allah, kuatakan hafal anak ulun," bah, lalu minumakan, kena isuk minumakan pulang, kena isuk minumakan pulang, sampai 40 hari, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mencari Jam-Jam wahini pian ngalih banar. Bahkan pulang seandainya ada jua toh larang, seandainya ada. Seandainya ada jua belum tentu pulang asli pulang. Bisa jua banyu biasa, kan kita kada kawa membedakan nang mana Jam-Jam, nang mana banyu biasa, kan kaya itu tah. Tapi ada jua pang di dalam kitab tu qahwah lima syuribat lah. Kopi apa niat meminum. Bilanya kita meminum kopi niatan A, maka Allah Ta'ala kabulakan. Nah, ini penting, apalagi nang kita berokok, maka bagus minum kopi. Kenapa? Karena kisahnya jar kopi itu menghancur nikotin-nikotin yang ada di rokok. Makanya biasanya orang berokok tuh pasti kawanannya kopi biasanya. Bahkan kopi ini adalah minuman orang-orang soleh. Ulun ingat banar waktu di Sekumpul, habis asar itu belajaran, waktu belajaran disurungi kopi. Sakalinya napa? Dasar kopi itu adalah minuman orang-orang nang soleh. Bahkan di antara kehebatan kopi, pian adalah nang nyatanya dulu kan waktu majelis ada kopi, supaya napa? Supaya murid-murid jangan teguring. Kan gitu tadi antaranya, tak kenapa jadi arwah guru kalau waktu majelis menyurungi kopi supaya jangan teguring, dan di antaranya pulang supaya ini adalah minuman-minuman orang nang soleh. Nah, itu. Pian di antara kelebihan kopi itu, jangankan meminum kopi, melihati kopi gin kada teguring. Itu tah lah, jangankan meminum kopi, melihati kopi gin kada teguring. Kaya itu tah, mun teguring kaya apa nang melihati kopi? Napa guru ni jar pina menyinggung kopi, sako minta kopi jar, kada, kada lah, kada, kada. Amun ada, alhamdulillah. Amun kadeda, mudahan ada, kan kaya itu lah. Nah, kemudian kita lanjutakan lagi. Umbah dibelah dada Rasulullah ini satu pembelajaran, bilanya kita handak menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala harus bertaubat dulu kita. Kada mungkin dosa banyak lalu langsung menghadap lawan Allah, kada mungkin. Sebagaimana Rasulullah dibersihi dulu. Lalu pertanyaannya, Rasulullah dibersihi, apakah Rasulullah rigat? Kada. Rasulullah itu suci, lalu dibersihi, suci di atas kesucian. Kaya nang bebinian toh lah, padahal sudah bungas bebinian itu nah, bangun guring aja bungas sudah. Lalu dipupuri pulang, napa yo? Betambah bungas. Urang bungas dipupuri, betambah bungas. Napa di-make up-i, kemudian pulang napa lagi nih? Di-blush on kah napa ngarannya tuh lah? Nah, kemudian diandaki napa lagi tuh, apa ngarannya? Apa kada lagi nih? Loksado kah ngarannya tuh apa? Apa ngarannya? Eyeshadow, ya Allah. Eyeshadow, makinnya bebungas. Kaya itu jua Rasulullah itu suci, lalu dibersihi tambah suci. Jadi pahamannya bukan nang Rasulullah tu rigat, kada. Rasulullah suci, dibarasihi tambah suci gitu. Tapi itu pelajaran yang luar biasa. Bilanya handak menghadap Allah, maka kita harus bebersih dulu di situ. Harus banyak-banyak istighfar, harus banyak-banyak bertaubat dulu. Kada mungkin kalau kita masuk ke rumah bupati baju rigat. Kada mungkin kita masuk ke rumah gubernur baju kita rigat, otomatis diusir urang. Kaya itu jua kita kada kawa masuk ke hadrat Allah kecuali kita berasih dulu daripada dosa. Kemudian dibawa Borak, apa, dibawa Rasulullah mendatangi Borak. Kebetulan Boraknya itu berada di muka Masjidil Haram. Di muka Masjidil Haram. Jadi waktu mendekat tuh lah Rasulullah lawan Borak, uma pian Borak tadi bajoget. Nah itu tah, bajoget. Ujar nang Jibril, "Wahai Borak, ikam kada supan kah lawan Nabi Muhammad? Maka Nabi Muhammad ini adalah manusia nang terbaik, kenapa ikam bajoget di hadapannya?" Ujar Borak, "Ini adalah tanda ulun tuh kahimungan. Makanya begarak awak ulun, kenapa kahimungan urang nang dirindukan selama ini ternyata semakin mendekat, semakin mendekat, semakin mendekat lawan ulun." Kaya nang kita kawin bahari jua. Ingatlah pian bahari lah. Mun kada ingat bahasa pulang, ya lah. Jadi ujar nang kuitan nih, ujar nang keluarga, ikam handak diberangkatkan ke rumah babinian. Uma pian nah dada gupdup, ya Allah, kada gampangan handak badapat lawan nang dikasihi. nah, dada begatar. Masuk ke dalam mobil pulang, uma betambah begatar dada. Melihat rumah kuitannya, makin begatar dada. Batu bedapat lawan bebiniannya, behadapan lawan bebiniannya, bukan dada aja nang begatar.